county etotagete ekine namang'ana mayakorwo ekero omonto akorire bobe oretwa abantu amaete abantu abakorokwa ba MCA aba na abantu abaya sana naende nabo barakonye ecounty bategerera amang'ana aro naende bayagayane buya erinde ecounty yaito egenderere gokina muna chikaunti chinde chitabwati seki togochaka chiseki muna chiachakire kororokana iga tigamba tebi nga ntobwati andas our future will not be there. So kama okonyora ba MCA bari komogoikera gavana kamogoikera nonye mo senator batebi nga intwa abananchi igo tutagete services naende tugataka peace erinde naryo ebintu birasuke bakonyora nga bari konyara bintu ebyo nabo moko batebi nga bona asitorochi gochimoina ngocha kobora kutura mang'ana makoro osabana sana. Thank you, you are saying